अनेक माने बक लांखा आगे बस कang watin bok ka ta bo ke tin bar kata ko gai sai mi bar ma gai sa samai no tak lai lai bete ko je bokok lanya hai ka ni no je khlai pe no sini abo to srai sai ma no te sab sang to bo su cinema to goi horo bor sab sini sanai sang to kai si camera budu bor log di pai bor ko kaji da o bote rasa si gai ga yang ro tam khotin khani ni khoti te ko mo gari nu tawrom de ondo to ro 3-4 lakh taka mo gari taw ti kana ga ngona bo ka o scooty bo sesak langka gitu mo amo haita ko dai dai ambisi ko iko potre pon mane to ro chikon mi ko bo tai salak to ro amo hai khai kya ya ko kroi gor mo belai hambai om hai khai bor jadi no tripura hani bung barang problem solve kai to ham kok si om ti hek lai lai ta angka abon ti an kun to khogroi borok kokai jorawan au kok sawano tai kaisa upor wala srishti korta jorin to kan kai gon bizar khayano borok 6 mas ni bisingo mongsa borok ni bo bathai ka ham thema ka ham mana he kama ka ham mana gora oma hai khaimani tamo karana na borok tamo ungwe bok lai ke ang sai nanjali ta ko sir borok bolte samna sanan nai अब तो आगे 2 बार खाइमा परे प्रदूर किशोर जब त्रिपुरा मथान चेयरमैन बनो विनगर इंगी साका मेरे ते दिया नंकोकटा सरी मेरे कोक सका निंगोंगो अंकै नंtai खलाइलियान सामानि जतिन खलाइकै तो आबर खलाइरियान सामानि को प्राय 2 बছর মতো खलाइरिया बनो खलाइका बो तंग साइमानो त्रिपुरा मथान हयतन मख खलाइजागो तै केबो कुरियानि सत्रो je tini khlai pe mani koita somani hai ka koita jora ro khlai pe kino 7টা te 7:30 बो अंगा तिनु रो मीटिंग टंग पंको tingtang bo jaga bo tonglai meeting dinara meeting kan na ka abon por sabai talai nang borok phai kana kento mo to 100% abo saimana borok mai kai ko khlai tong kai onek kisu aro conspiracy tong abon ti saila kuri ha tan meng kai chini borok ka so doi mano sung bai sung kai to saila tongla ganatantra sin bising kuri age bahai na system abo system tong ta ko ka abo bai tamo sana tongba abo to khaijana kisu kuri je khaika kalaitun o kuri opor wala no bizar khainai sung sini borok to bo tabo katalia agir bo jogo ge sibe mamal bo sung manjagai pheka age sung jokhon tsf ni himlai jakha asamre sung manjakha ga sung samna complaint khainai complaint khaijana jaka sukri sini borok na tiyo thane na horo thana ni mahai situ habung thana mane tani kai sungwai sung boron nom bokla jam desi ang tawo bogai no jarawo nong thani bnar phang bogai belai hambai kai kokrui ja khlanya ro borok khushi tongthon sokhi tongthon sir nin sakawa borok sakda tangkai ba kawani nukun borok san abo ayengo sung berap kha berap jak ang bo thujaksi ang bodum badaram ngai sijau ngai sijau kang samka is mo borok spai kan kan lok khana ga gari thup thap bokong ra apro get lock khaje sa get lock khaje ro wai sabai borok ka iko lock sabai jak noro nai man ro lock tok sabai be ke wai sabai ka iko engo ko boundary eng bo borok sabai ka am hai ta ko ya bo hai ke no sabai ka hap ka titam tongba tai oban bade kuno nono je majra je kena oban bade tai kena to tai tam oro to ব্যক্তিগত চিন্তাম kena to sin borok abo tibra sa to kena to abo to teisana ko ko tam dei kena kai পার্টিগত নৈতিকগত যে কোনো আইনি কক সাপানো কাহাম সাপানো হাইয়া বুঝিছনাই তাবো যে কোনো পার্টি যদি ন খাইতো হাকাই পাওয়ারফুল ক পাওয়ারফুল পার্টি র বড় যে খেপা বনি মিসইউজ পাওয়ার খাইয়া বাবা তিনি কথা লিয়ালে আবো হাইছে বুঝগন চলে তো তাবো হয়তা তাপসে যারা ন কোনো পুলিশ রং ইনফরমেশন খাই না পুলিশ তো আনমকারী সুক মেজর বক তাও পুলিশ র ফাইতা মাইকে নরম ফাইমান সক কারণ অমো যদি ন ইন্স্যুরেন্স ক্লেম খাইনা তো পুলিশ র বাইগুন নামাইলে অঙ্কা বরক সংখ্যা নর কোনো সন্দেহ বাগত না সন্দেহ কোনো প্রশ্ন করি সাকা tani samde pa nyani angka ya ka borok owai kai bokok lang pai ka tam tam boro sir khoroksa khorni na nuda nuklang kha sab ko jana rok phai ne ma ke khai abo sung no bisu to ta sasnai sung tala tuluri ka sang to am haita abo nin wan chung tamo te ya precision awonti ani tam wa precision to awonti ba tibra saroni to bo hai ngain to bokok layo tokso layo kokuri abo sungba chinthani democracy krui tabo rashtantra taisa tripura to lai klanya nayo
Bosok sin hawo. 다 같이 그나마니 제 게스 셀렌저 걱정 없면 아무 버서 어떻게 오케이 Gasina thaja khada khogana khada khoyabla na huyen kitar kalang kana pung na mana genai bla thaja buksa aro 또 타자 그랬잖아 kore asase. Aban khogoro borok ta ta cylinder klana ang je buji mang cylinder bayro kitar kalang la jikko. Ana ero koy bokho ba borok khog ma. sir jehetu borok je bokhangnai rok na nungsini langya ke nung bai ke saimang ka je aboti pramotha nuk khai kane Nati para mo thara abo to boro ana hung kiri jabo khunai ka bang mari jak antana ba sapato. sir kobun borok phan ongui man da apa Kubuni borok bolte te kubuni tan ba khajana boro. Siuti pramothan khai na sir. Ti para mo thabo to age product segang ti bar khamang para ding na sai ba nang ani biri kok seliang te kunung lian sama pare. Bonda giri kata botau. Abo saimam te disinto. Bo kami bo khorsa sa. Ha? Bo kami Moda moka boloram chodri para. PS ka. PS engkale funga